زمن ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم وراهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. اديك عالصعب قدرت، واللي زمن ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمن ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم وراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمن ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم وراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات
ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، أنا ابن مصر، قلبي نسر، ما أقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، قلبي نسر، ما أقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. أنا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، أنا ابن مصر، قلبي نسر، ما أقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، قلبي نسر، ما أقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. أنا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، أنا ابن مصر، قلبي نسر، ما أقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت
ولا استسلمت ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمة كان خوفك منه ملوش لازمة، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي فوق طول العمر. وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمة كان خوفك منه ملوش لازمة، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي فوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت. قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمة كان خوفك منه ملوش لازمة، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت.
شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا بصفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي فوق طول العمر. انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا بصفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت
حلمي وبدأت قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت ووقعت مش ابدا، وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوه، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، ومراهنوا عليك تخسروا خسرت. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت ووقعت وقمت، وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوه، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، ومراهنوا عليك تخسروا خسرت. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت ووقعت وقمت، وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوه، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب
زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم وهو راهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي فوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت. باشمهندس تيست ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة. في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم وهو راهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي فوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت. ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة. في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم وهو راهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش
بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا. هنا صدقت حلمي وبدأت. قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وهو راهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت. قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وهو راهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا. قول كده يا باشمهندس.
هنا صدقت حلمي وبدأت قالوا عني بيضيع وقت لا مش انت عامل يا باشا صامت. ولا استسلمت ووقعت انزل بقى. هنا قلبي من جوه مهندس واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، وراهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة. الو سامعني؟ الو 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 اسمع صوتك من المايك. هنا صدقت حلمي وبدأت قالوا عني زمان موم بيضيع وقت. لا يوم سلمت مش قوي. ولا استسلمت ووقعت وقمت وامبارح سامعني كده؟ ابعد شوية. انا سامعك كده. كده أحسن؟ كده أحسن؟ لا هي كده افضل شويه. الافضل أنا كده فصلت المايك بستخدم الهنا. أنا كده انا سامعك فصلت في ده. الجهاز ده امشي عالصعب مش محتاج افضل لان كده افضل. طيب كده سامعني؟ سامع؟ سامع؟ ألو؟ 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 تمام؟ كده إيه؟ كده أحسن ولا الأول؟ ألو سامعني؟ ألو؟ كده أحسن من الأول؟ بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ستريس. انا ضد الجسم، انا رافع راسي طول العمر. ما اقدرش اعيش هنا صدقت حلمي وبدأت قالوا عني زمان موم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت ووقعت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوه اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب،
وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي صفهم بحاول اشبكهم في بعض. طيب الاثنين مع بعض. بتتكلم يعني لو حاجه بتتكلم من ورا بس افضل، بتتكلم من ده افضل. لا انا جنبك اهو، انا هقول لك ايه. طيب انا اي حاجه عايزها اقول اقول. المايك ده والمايك ده. هما اللي اتقال له بتاع الكاميرا بس هو ما يعرفش ان في ولا سيد تيست تيست. شيل ده عشان انت برضه لو هتتحرك او هنا او هنا تبقى براحتك، بس ما هو ده كده بقى اللي هيخليك ما تتحركش. هو ده انت بتشوف منه رايح فين. بس هو ده مش مشبك. طب نسبكه ايوه هنا كده. فين قلنا اهو. بص طويله بص طويله بص طويله فين. خلي هنا برضه كيلو سبير برضه. مش مشكله، بس هتيجي ما يتلخبطش يمسك. تمام. ممكن تعمل كده. هنا صدقت احمد حلمي وبدأ مستر احمد انا عني زمان موهوم بيضيع وقت، حاطط حاجه في وسلمت ولا استسلمت، عمل كده جرب انك تسمع ولا لا. طلعت وقمت جرب. وامبارح غير دلوقت، هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، طريقي مشيت واديني ثبات، من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وراهنوا عليك تخسروا وكسبت. انا ابن مصر انا ضد الكسر، انا رافع راسي تيست تيست. سمع فين؟ تمام. تيست كده تمام. انت كده تمام. بس الصدمات بتقوي ومش بتهد، شفت يا زمان وعايزين Thank you very much, Dr. Samiha. This is a very nice presentation, and I'm sure there's a lot of questions. We will leave the question to the end because we are out of time. Dr. Hisham Arab, you all know Dr. Hisham Arab. He's going to talk about one of the most common complications of cesarean, which is wound problem, wound infection and wound healing. And Dr. Hisham is director of fetal women healthcare in Dr. Hisham Arab Centers. He's Arab Maternal Fetal Medicine Expert Group. He's the director and chairman. He's the director of Anne Donald Ultrasound School in Jeddah. And he's a chairman of Saudi Endometriosis Group. And he's going to talk about wound healing. Please, Dr. Hisham. هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبات، من هنا Yes, we can. بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه، واديك عالصعب قدرت، Hello. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروك صفهم، وراهنوا عليك تخسروا وكسبت. انا ابن مصر انا ضد الكسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعيني ولا أنت سامعيني؟ شفت يا زمان ومواقف
بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، ومراهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه كان خوفك منه ملوش لازمه. واديك عالصعب قدرت، واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، ومراهنوا عليك تخسروا كسبت. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مصر، قلبي نسر، ما اقدرش اعيش ابدا يوم غير وانا حر. هنا صدقت
حلمي وبدأت قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت، لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبت من هنا. جمعية الطب المسند لصحة المرأة هي جمعية متخصصة في كل ما يتعلق بالأدلة الطبية المبنية على البراهين والدلائل المبنية على البحوث العلمية الخاصة بصحة المرأة، وكذلك تدريب الأطباء على المهارات الإكلينيكية في التخصصات الدقيقة لصحة المرأة. الجمعية مشهرة منذ عام 1996، وانطلقت فكرة دبلومة أطفال الأنابيب درماس دبلومة in a Reproductive Medicine and Surgery سنة 2014 باجتماع مجموعة من أكفأ أساتذة أطفال الأنابيب، وقد اتفقوا على أن يتم تحويل نظام التعليم والتدريب الخاص بأطفال الأنابيب من نظام التلقين الشخصي إلى منهج علمي يعتمد على برنامج يشمل كافة المعلومات النظرية والمهارات الإكلينيكية الخاصة بأطفال الأنابيب والحقن المجهري. دخلت الفكرة حيز التنفيذ سنة 2017 بموافقة مستشفى برمنغهام للسيدات والأطفال بالمملكة المتحدة للتعاون والإشراف العلمي على الدبلومة، وموافقة وزارة الصحة المصرية على أن تكون الحاضنة لتدريب هؤلاء الأطباء في المركز القومي للتدريب لتعليمهم المهارات الإكلينيكية الخاصة بالحقن المجهري. وأصبحت هذه الدبلومة هي الأولى من نوعها في الشرق الأوسط، ونجحت في تخريج الدفعة الأولى والدفعة الثانية، ونحن بصدد تخريج الدفعة الثالثة. وامتدت الدبلومة إلى خارج نطاق مصرنا الحبيبة إلى أشقائنا العرب في السعودية والإمارات وعمان والبحرين والكويت والسودان وسوريا ولبنان، والنهاردة بنحتفل بتخريج الدفعة الثالثة من دبلومة برمنغهام لأطفال الأنابيب والحقن المجهري. نتمنى كل التوفيق لأطبائنا الشباب اللي أثبتوا التزام وحرص شديد على التعلم ليكونوا نبراساً لزملائهم في كيفية تطبيق العلم والأخلاق والمثل في معاملة مرضاهم، وبخاصة في مجال علاج العقم.
الو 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 السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام دكتور يسري. مرحبا باشا. ويلكم يا باشا. ازيك يا باشا؟ الحمد لله. اخبارك انت ايه؟ ايه كله الاخبار؟ تمام الحمد لله. وي ار رانينج طيب ان شاء الله باذن الله. الناس هتخش اهوت ان شاء الله كمان 5 دقائق هيخشوا الكانديد وبعدين هيخشوا البورد وبعدين نبدا الكلمات ان شاء الله باذن الله. يعني اخش كمان شويه ولا اكمل معاك؟ لا خليك معانا بقى. شايفنا انت؟ شايفنا ولا مش شايفنا؟ انا شايفك طبعا. شايفنا انا؟ مش شايف بقيه الناس؟ انا شايف حضرتك وشايف في دكتور تاني. دكتور في صوره تانيه. دكتور مين؟ السلام عليكم. طيب السلام عليكم. اهلا وسهلا. يسرى عفيفي، ازي حضرتك؟ اهلا وسهلا، انا مروان الحلبي من دمشق. اهلا وسهلا حضرتك. كيف الاحوال؟ الحمد لله تمام. اخبار حضرتك ايه؟ تمام. مشرفنا حضرتك والله. والله. نتشرف بكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا فندم. الويب كام هتركب دلوقتي بحيث حضرتك تشوف الحضور اللي موجودين معانا كلنا ان شاء الله. ماشي. الويب كام جت اهي. ماشي يا ريس. اسلام بقى فين؟ برضه ما احنا برضه يلا افتحهم تاني. طب قول لهم لما كلهم يخشوا. هو دكتور احمد راح يبلغ. بس ده كله ما تصورش. وصلت له كام؟ انا صرت باجي معلم. وصل. شغال لك الصاله. ما تدخلش حد بقى يا دكتور. ما تدخلش محاضرين ما تدخلش عليها سن. شغال. بص معايا كده. طب بص هندخل المحاضرين وبنيجي هندخل كده كام وصل؟ وانت بقى الكاميرا بتاعتك توصل لهم بقى. صوت القاعة هيوصل لهم. طب بقى نسأل كده وصل لهم. يسري صوت القاعة وصل لك دلوقتي؟ تلاقي سامعه في الباك جراوند.
صوت يعني سامع صوت القاعه وشايفها ولا مش شايفها؟ في باك جراوند فويس. في عند حضرتك فيديو ممكن تبوينت عليه اللي هو بتاع القاعه، شايفه؟ فين ده بقى؟ في الفيديوهات، في الليست بتاع الفيديوهات بتاعت الناس اللي هو بتاع احمد يوسف. هو في المين سكرين على حاجه اسمها كونجريتيوليشنز بتحط فيها صوت القاعه. تمام. في بقى فيديو اللي هو بتاع احمد يوسف، ده تصوير القاعه. ده كده البست. تمام كده. هو الصوت اللي ما فيهاش خلينا نتكلم تاني. دكتور يوسف. ايوه يا فندم. تمام يا فندم. بنجرب صوت ساعتك يوصل للناس. لا؟ تمام كده يا فندم. شاكرين جدا لساعتك. ماشي يا دكتور اسلام. معانا كمان دكتور مروان موجود كمان. سامعه؟ دكتور مروان عامل ميوت ماشي. السلام عليكم، أنا سامع. تمام دكتور مروان، سامعين ساعتك. شكرا. خلاص انت اوريدي بقى. تمام. هو مش مهم قوي الناس. الو. سامعين ساعتك يا فندم. هنبدا كمان 5 دقايق ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. يا مرحبا، حياك الله. دكتور حسن، كيف الأحوال؟ والله الحمد لله بخير، الله يسلمك ويبارك فيك. والله شكرا لكم يا دكتور حسن. الله يسلمك ويبارك فيك. كيف الحال انتم؟ ان شاء الله طيبين؟ تمام والله الحمد لله. كيف السعودية اهو ماشي الحال، الحمد لله الحمد لله. الله يحميكم ويحمينا من كورونا بس. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله تعدي على خير باذن الله. اقدم نفسي خلاص، انا موجود على الهواء معاكم. 5 دقايق. 5 دقايق بعدين. 5 دقايق. يلا. طيب. دكتور يسري من مصر ولا منين دكتور يسري؟ انا من مصر. ايوه انا اصلا نعم. اهلا وسهلا. بس بقى لي حوالي 25 years كيف في انجلترا. بس يعني ما شاء الله ما شاء الله. والله بعدين شفناك والله. الله بخير والله. ان شاء الله يا فندم باذن الله. نبدا دلوقتي.
حضرتك منين شغال في سوريا في انا في جامعه دمشق كليه الطب، انا رئيس الجمعيه السوريه للمودين والنسائيين. ده كلام جميل جدا، شكرا، يعني ده شرف لينا والله شفنا شرف لنا معكم ان شاء الله. ان شاء الله يا فندم باذن الله. دكتور حسان اشتقنا له كمان، هو رئيس الجمعيه السعوديه. دكتور مروان طبعا عزيز وغالي وتقابلنا كثير، ولكن كورونا هي اللي بعدتنا شوية، ولا كنا دائما نتقابل ونجتمع وكذا. وإن شاء الله ربنا يسهل وتنتهي الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ladies and gentlemen, the Egyptian answer. Now let's pray for God's souls we lost in the Corona crisis. أقرأ فتح الكتاب وندعو. Please everyone, كل الأدب please. DMS is not just a certificate, it's a life experience. There are many courses, workshops, conferences, extra in the field of ERT. But DMS uniqueness is being a complete structure which leans on 4 pillars. First, the theoretical knowledge. A perfect curriculum included countless lectures given by the best figures in the field of ERT, giving us their wide knowledge and deep experiences. Pillar 2, the practical skills. There are workshops including ultrasonography, endoscopy, and ERT techniques, along with long-time training in a qualified ERT center all over the country. Pillar 3, the evidence-based medicine, making the graduate capable of accessing the most recent and relevant advances in the field of ERT. The fourth and last pillar is the continuous education, giving the graduate a chance to attend live surveys from Birmingham Hospital, annual conferences, and regular seminars. Now, we welcome Professor Abdulmajid Sahan, Head of Department of Obstetrics and Gynecology at the Yazid University, and we welcome the representative in India.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hello and welcome to all our guests, either attending in person or over the internet, to our colleagues and to our graduates. It's a great pleasure and the honor for me to deliver this speech as a member of the board of DERMS on the day we are producing our third class of graduates. Today, a total of 72 students have been graduated from this diploma to make a sum of over 200 graduates. When I learned I would have the great honor of giving this speech today, I did what any serious speaker would do. I tried to prepare a formal graduation speech. Soon, and realizing that this wouldn't work for me, I gave it up for a version that suits me better, just to make use of these few minutes to convey the message I want to convey to each of you. For factors related to sustainability, a master of any profession or vocation is very keen to teach and train his successor on day-to-day basis to provide the growth of knowledge and accumulation of skills so that the latter can safely and effectively handle all the procedures required to maintain success and productivity. With the same rule applied, any experienced professor, scientist, or scholar proud of his profession and keen to keep it working and advancing would be much happier if he finds a means that ensures his knowledge and experience are being to ensure his knowledge and experience that he gained through many years of hard work and study are being effectively transferred to fresh and junior colleagues who will be the future operators of this art and who will be able to practice, maintain, and develop such art for decades. This was the idea behind this diploma, and this was the target that stimulated a number of senior doctors, very distinguished in the field of infertility and assisted reproduction, and broadly aware of their responsibilities, academic, social, and ethical, to initiate this work. I still remember the words of one of them during our very first and preparatory meetings. Our goal is to get a bunch of junior doctors very well equipped with knowledge, skills, and the ethics of this specialty so that we can all be proud of them. In order to achieve this goal, we were committed to providing our students with the best possible education to prepare them for their future career in infertility and assisted reproduction. We understood that our students need to have good knowledge of the subject, derived through well-established rules, still need to be flexible and creative, and to have the ability to think critically when they deal with problems. They need to be practically grounded and to be able to work effectively. They need to behave ethically when they relate to their patients, their colleagues, and their society. To meet these needs, the members of the board were constantly thinking about not only what they teach, but how they teach, and from whom they can seek help to get this mission accomplished. Having mentioned this, I would like to thank our partners from the UK who supported the system and made it work. I would like also to thank
all the professors and scholars from Egypt and abroad who shared in the academic and clinical teaching as well as in the evaluation of the students during their final examination. They were able to provide a complementary diversity of thought and experience for our students, an essential ingredient of today's learning and teaching. It has been a long, perhaps exhausting, not always fun, even sometimes disappointing process, but certainly a fruitful and rewarding one, being evidenced by being today celebrating the graduation of the third class of this diploma with other two going on. Many institutes in Egypt had followed to provide a similar diploma, but we will keep being proud as we are who initiated the first successful format. On behalf of the Board of Learners, I extend a sincere congratulations and wishes to all our graduates, including my own son. And I don't need to say, during my teaching and even during my evaluation of you, each one of you has been that son. I would like to ask you to cast your minds back to the day when you first joined this class. You will realize that you have definitely achieved a good deal of scientific knowledge and the clinical skills that should help you a lot in your career of this specialty. Do your best to count on them, but always remember that they're only a good start, and you have to keep them growing more and more by all means available. I have no doubt that you will continue to serve as worthy ambassadors for this, their math, and I would ask that you keep attaching, not only through our future activities, programs, or scholarships, but also by keeping us updated on the many achievements we are sure you will experience during your career. And as a fatherly advice, keep the size of your dreams always exceeding your current capacity to achieve them, because it's your dreams that stimulate your capacity to grow and grow to achieve them. Again, I extend my congratulations and welcome to our guests, parents, partners, family members, and friends of our graduates, and thank them all for coming to share in the joy and the accomplishment of these graduates, and for helping them to make this day a special and a memorable one for each of them. We are sure that you are proud of them, and we are proud of them the same. Thank you all. Now, we welcome Professor Randa Mustafa, Honorary President of Evidence-Based Women in Health Society and Vice President of Community Service and Social Affairs at University. Good afternoon, everyone. Dear guests, colleagues, and graduates, it gives me a great pleasure to present the Evidence-Based Women's Health in the third Dermis graduation ceremony. One of the most important objectives of Evidence-Based Women Health Society is education and training. The idea of REMES was conceived in 2014 by a group of great professors in Egypt and came into reality in the Birmingham Women's Health Hospital, agreed to collaborate and supervise the educational program. The real start was in 2017 when an agreement was done between Evidence-Based Women's Health Society and the Egyptian Ministry of Health to adopt this diploma, and this was the first step in the successful story of REMES. As you all know, healthcare is always changing. Changes have been always driven by science, innovation, and technology, and this is the case in REMES. At the end, my heartfelt thanks to sincere effort of REMES board and the unlimited support of Birmingham
women's health for the energy, innovation, and support they bring to this necessary and ongoing task. My sincere thanks to providers who are engaged in this effort to improve quality. At the end, let me tell you that working together for the good of the patients, we cannot fail. Thank you. We now give the floor to the Birmingham team. Let's start with Sir Rose People, Chairman of the Birmingham Women and Children Image Trust. Friends and colleagues, it's a great privilege for me to be able to join you today. Thank you so much. And congratulations to everybody on their graduation. You know, I first visited Egypt over Christmas in 1974 and was really taken by the kindness and the hospitality of people. But most importantly, I think I was really fascinated by the history of Egypt, its contribution to mathematics, engineering, astronomy, writing, and medicine. And the oldest known gynecology text comes from the late Middle Kingdom, which included a section on fertility and contraception. And it set an approach, interestingly, which hasn't changed over the millennia. The first is that people should be assessed on their symptoms. The second is they should have an examination. That would lead to a diagnosis, which in turn would lead to treatment. And so what came out of Egypt was the basis of the way we practice modern medicine. Please keep on. Oh, I'm so sorry. I thought I'd disappeared for a while. It's a basis that we practice modern medicine. And that predated Hippocrates by almost 1,500 years. In England, I think we lack your history, but we share some very common healthcare problems, including problems with fertility, which are a big and painful issue for many families. It's a global problem, which is going to be solved by global science, by global innovation, and global collaboration. And I'm really, really pleased that we're working together on this. I'm also struck by the model of established clinical leaders learning together, ensuring that there's a consistency of approach and a common understanding of clinical standards. It's something that few places do really well. And I think Derma is a model which could be copied by many other people in different specialties in different parts of the world. I think it's a very successful one. And that's why I, as chairman of Birmingham Women's and Children's Hospital, and people in our organization are so proud to be working with you. So if I can just say a really big thank you for the privilege of working with you. Well done to everybody on their graduation, and very best wishes from all of us in Birmingham. Start David Limborn, Chief Executive of Birmingham Women and Children Image Trust. Hello everybody, my name is David Melbourne and I'm the Acting Chief Executive of Birmingham Women's and Children's NHS Foundation Trust. Apologies from our substantive Chief Executive Sarah Jane Mars. She can't be with us today. I know she'd have loved to contribute to this video, but in these unprecedented times she's been seconded to lead the NHS testing element of the test and trace strategy across the UK.
I know the ceremony was planned for March, but the pandemic got in its way. Having a virtual ceremony is a really lovely way to celebrate all the hard work that you've put in to gain a diploma in reproductive medicine. My trust is very proud that it's associated with this prestigious diploma programme, working with colleagues in partnership, distinguished professors and clinicians from across universities in Egypt. This is the third class to graduate for the diploma, and I'm sure, like the previous two classes, you will be supporting the delivery of services that make a real difference to people's lives, helping bring new life into the world and allowing prospective parents to make choices over when and how they decide to have children. I'd also like to thank my colleagues from within the Trust, from Birmingham Women's Hospital, with particular mention to Mr. Yusri Afifi in supporting this programme. I wish I could join you, but COVID-19 Wave 2 planning is getting in the way, so I've had to record this prior to the event. I also know that all graduates enrolled in CPD organised by DMAS Academy, and that is so important for all medicine. My boss, Professor Sabriz Keo, who used to be the medical director of the NHS, he's the chairman at our trust, always underlines the importance of that continued learning and education. So well done to you all. All the members of third class in reproductive medicine have done a great job, and good luck in the future. Thank you for listening to me. Take care and stay safe. Bye. Now this board will welcome Mrs. Eva Islam, British Council representative in Egypt. Ladies and gentlemen, forgive me, I didn't quite hear the interruption. If I'm speaking out of turn, please mute me. But do allow me to give you my greetings and to offer you my heartfelt congratulations to all of you who graduate here today in this third DIRMAS graduation, and to salute the work of all of you who have studied so hard for this diploma, and to all of your professors who have brought you to so successfully to this achievement and to today's celebration. My organization, the British Council, exists to build opportunities for the exchange and sharing of ideas and experience between Egypt and the UK. And the aim always is to allow people and organizations to develop understanding, respect, and trust. And it's a pleasure today to celebrate with you here in Egypt and with the Birmingham Women and Children's Hospital the results of one shining example of just such an exchange, just such a collaboration. I must say that it seems like very much more than a year since we last met for the second graduation of DIRMAS, and it has, for all of us and for all humanity, been a long and a difficult year. For this reason, even more than usual, I salute and celebrate your work and your role, and your chosen work is to build hope for the future. I wish you so well for your professional successes and your personal satisfaction. And I thank you for inviting me to join you, even virtually, today here. Congratulations. I know everyone who is a graduate is voting for me on the first hand. Our ambassador to Birmingham who gives much effort to this diploma, Mr. Yusri Afifi. Dr. Yusri, please unmute yourself. All right. Can you hear me now? Yes. All right. Assalamu alaikum. Congratulations for everybody. And I'd like first to thank Bruce for his kind support for this project and his kind commitments to be with us today. I know how busy he is for his local and national commitments. And also I'd like to thank Sarah Jane and David Melbourne for the continuous support of that project. And indeed, all my colleagues in Birmingham Women's
who did as much as they can to give the support that actually this diploma requires. And it is something which I'm so proud of, looking at all the reviews and feedback that we have from the individual trainee and indeed from the centers, how much this project made a difference regarding fertility management all over the country. We have now over 200 candidates have been graduated, and it made a huge difference regarding the practice in the fertility service and utilizations of such products to make difference in humans' life. I'd like to thank Elizabeth as well, and I was pleased and honored to see her last year. And I know from the meeting I have with her how much committed she is to develop the bridge between the two countries, mainly focusing on the people and how they can interact with each other for the benefits of both. And I really appreciate that she's also keen to be attending today. And I like also to thank all the colleagues from the Middle East. I've seen some of them today, that they were keen as well to share with you your ceremony, even if it is through Zoom. And I like to congratulate every one of you guys who have been working very hard all over the year, and it was a difficult year because of different angles. And I know for certain how much it was difficult, particularly for those who used to travel for long to come to the training center to receive the training required, and also how much difficult it was for the training center to provide the required practical training in the view of the current crisis everybody is facing. And if you excuse me that I will speak to the family of the candidates as well in Arabic. فأنا بحب أهنئ كل عائلات الناس اللي هم متخرجين النهارده. أنا عارف قد إيه هم بذلوا مجهود علشان يساعدوكم ويساعدوهم إن هم يوصلوا لهذا الكلام، وإن شاء الله يكون ده خير للجميع بإذن الله. So I thank everybody, and I hope every goodness for all the candidates and graduates, and wish all the best for them and for the future as well. Thank you very much. لكن نرحب بالدكتور مروان الحلبي، استاذ ورئيس قسم امراض النساء والتوليد جامعه دمشق، والرئيس السابق لجمعيه الشرق الاوسط للخصوص. Good afternoon, everyone. It's my great pleasure to address this esteemed gathering this afternoon in this third graduation ceremony for the professional diploma in reproductive medicine and surgery. DERMIS. I'm honored to have the opportunity to speak today and be welcomed by you all today. I would like to start by saying congratulations to the graduates of this diploma and the board committee from the UK and Egypt. And special thanks for my dear friends, Professor Hisham Al-Inani, for inviting me to be with you. I feel very grateful that DERMIS committee has taken major steps to support and boost research in our region. Such advancement can guarantee better practice and for us to find our place among the other developed regions in the world. Based on my insight, through this professional training program, DERMIS, both in the practical and theoretical aspects, I found that it has been a very excellent opportunity to learn and practice reproductive medicine and reproductive surgery. I'm filled with excitement and anticipation for this to transform the future of reproductive medicine in moving from training to real practice in the fields. I wish you all continued excellence and success in your careers and to maintain your admirable level of research and self-development in the future, and have a lovely ceremony, and thank you all. دكتور حسن عبد الجبار، رئيس الجمعيه السعوديه لامراض النساء والتوليد.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولاً يعني this is a very nice opportunity to introduce myself to all the audience. My name is Professor Hassan Abdel Jabbar. I'm the president of Saudi Society of Obstetric and Gynecology. We are in Saudi Arabia have a lot of pioneer in medicine. They are coming from Egypt. They are starting from professors to even our junior doctor. We are overwhelmed. We are happy to have our Egyptian doctor in Saudi Arabia. We as a Saudi, we go and train in Egypt and come back in Saudi Arabia. There is a lot of doctors who have been graduate from Ain Shams, Qasr Al-Aini, Al-Iskandariya, and they are now pioneer of medicine in Saudi Arabia. I'm very thankful for the panel to let me talk in this nice ceremony. But actually, the gratitude and thankful for all the candidates who went through all the program. They went through the exam, all the training, and they will become, inshallah, one of pioneer of reproductive medicine. Reproductive medicine in the last few years becoming very important. It became very important in our society, very, very important in our laboratory. We used to depend on people from all over the place. Now we depend on our own chap and young people and young doctor to run the lab, which is important. The lab becoming more advanced, and I'm sure this diploma or this master degree, wherever, it has to be improved, and it will have to become a PhD, and they have to have subspecialty in the lab, because in the lab there now so many subspecialty need to be concentrated. As a Saudi society, we, alhamdulillah, we help in training some of the doctors in our lab in Jeddah Fertility Lab at Arfan and Bagoda Hospital. We had an agreement that we can keep them with us from 6 months to a year. We looked at how they look after their doctor. We looked at how they behave and how they actually learn the procedures. And I'm very thankful for all the panel. I'm thankful for the people who graduate, and congratulations for you, congratulations for them, and congratulations for us, because we are going to have these people working with us and helping us. Thank you very much. دكتور أسامة بدري، أستاذ ورئيس قسم أمراض النساء والتوليد جامعة الملك عبد العزيز السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. This is the benefit of the COVID-19 that I can attend the ceremony while I'm driving the car. It's my pleasure that I'm with you in this ceremony, and I want to thank Prof. Hisham and Prof. Ahmed for inviting me. Actually, I'm the chairman of the Gynecology department in King Abdulaziz University, Rabat branch, and I'm members of the Saudi councils in Saudi commissions for health specialty. I want to congratulate all the people that they are graduated, and I hope for inshallah next time will be to celebrate together physically.
As professor, or my teacher, Professor Hassan Abdul Jabbar, we have a lot of doctors from Egypt, and they are doing very well with us. And I hope, inshallah, in the future, we will do cooperation between the Egyptian societies and the Saudi Commission for Health Specialty. And I hope, inshallah, in the future, we can send some of the fellowship to do training at least 6 to 1 month, inshallah, in Egypt. I want to thank everybody, and I hope excellent career for all the candidates. Thank you. Dr. Samawi Al-Hakim, consultant in gynecology and reproductive medicine, and he worked before as a consultant for reproductive medicine at the United Kingdom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ladies and gentlemen, I am delighted and honored to be among yourselves in this afternoon. It was a great pleasure for me to be asked to speak to the graduates today and to the audience. Let me first start by congratulating our graduates and the trainees for completing this structured and well-organized training program. I have been following up since the first batch, and this is now our third batch completed. And as Professor Hisham and Yasser and Dr. Ahmed have mentioned, that now more than 200 graduates have completed this program. The program has allowed the knowledge transfer to happen smoothly without interruption to many of the candidates and the trainees. I had the pleasure of selecting many of the trainees who went all over from UAE to Egypt to attend the program and to be enrolled. And I've selected more numbers from Sudan as well. And I encourage them to join the program with all my confidence on their trainers and their tutors and the professors who have been organizing and dealing with the project and the program. I can certainly assure the audience that the impact of this program on the women health care in the Arab region it has already started to appear, and we yet going to see more. Most of the trainees has not only learned the practical skills and the theoretical knowledge of reproductive medicine, many of them, I can certainly assure you, have learned the ethical approach of reproductive medicine, which is something really we need to emphasize on. A number of them had had now the courage to go into research and into evidence-based and medicine and to try and explore their opportunities in publications and into leading some even small audits at their own clinics or centers. This could have never happened without the help and support of the Evidence-Based Women Health Society and the Birmingham Women Health and the NHS Trust over in the West Midlands. My colleagues in Birmingham and our colleagues also in Egypt and our trainers and the local trainers in their centers have all made great efforts to make this successful. I would like to thank everyone, and I would like to really congratulate all the audience and all those who made the effort on their successful project. And again, thank you for inviting me to give this short talk today, and I hope you enjoy the rest of the afternoon. Congratulations again.
زملائي الأفاضل، يقول الشاعر: قم للمعلم وفيه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. أستأذنكم زملائي أن نقف وقفة إعجاز، وقفة تعظيم وإجلال لأساتذتنا يستحقونها. أشكركم أساتذة الأفاضل. أهديكم هذه الأبيات: ليس الخلائق كلهم أكفاء، لا يستوي الجهال والعلماء، لا يستوي نبع ترقرق ماؤه يهدي الأنام وصخرة صماء، لا يستوي جنات فيها كل ما تهوى النفوس إليه والصحراء. دوما يموت الجاهلون بجهلهم والعالمون بعلمهم أحياء، فالعالمون العاملون بعلمهم باقون ما بقيت هناك سماء. لله طوعا أوقفوا أبدانهم، لنشر علم الله هم لهم أمناء. فهم المصابيح التي نبصر بها إن داهمتنا ليلة ظلماء، وهم الغياث لنا بكل ملمة إذ للأئمة هم لهم وكلاء. فكم استفاد الناس من أنوارهم علما كما استغنى بهم فقراء، بل يؤثرون الناس في حاجاتهم وكأن خلق الله لهم أبناء. أشكركم زملائي الأعزاء لحسن استماعكم. دكتور أيمن الزويدي. Dear colleague, professors, friends, relatives, families, and all peoples that contribute to this wonderful ceremony to be delivered in this honorable way. Good afternoon, and congratulations to the class 2019 DMS Birmingham Diploma, the third graduation class. I have the honor today to speak in this graduation speech. Today you achieve something special, a college diploma in IVF. Also wish to congratulate and thank Birmingham University for releasing those medical doctors to the labor market specialized in IVF. This is truly a great opportunity for us. When I started taking this diploma, I thought it was easy for me to get, but really it was hard and tough. We met a new professors and new colleagues in this diploma. We met a new professors and new colleagues in this diploma. We did pass many confusing feelings, fun, hard times, traveling from faraway places to attend every sessions and stress of exams. We learned a lot from our professors and from our colleagues. But the most important thing that we learned is how wonderful to be part of a group. I wish to thank my professors that provide us with valuable times, efforts, giving information, materials, and experiences in the field of IVF. Also, I have to thank my colleagues that provide us with hope, strength, and information. We will miss you all. I can't provide many advices to my colleague because we are at the same age group, but in many ways, I learn from them. I don't have answers, but I have questions. All I have to tell you what I have learned, what I have discovered as a person in this world. And one of this, you can do it alone. As you navigate to the rest of your life, to be open to collaboration. Other people and other people's ideas are often better than your own. Find a group of people that inspire you and they will change your life. No one is here today because he did it on his own. You all here today because someone gave you strength, help, and held you in the palm of his hand.
and of course it's God. Ask back to life. Put God first in everything in your life. In the acting business, you feel all the time, but you have to catch hope and not to quit. Make big choices early and often. Take your risks now, because when you get older, you will be fearful and less flexible. Don't quit and don't fall back. Prepare yourself for the next auditions and the next audition. Try to pray and pray. And even you continue to fail and fail, it doesn't matter, because you know what? There is an old saying, you hang around the barber shop, longer or sooner you will get your hair cut. Dreams without goals are just dreams. You have to set goals, life goals, yearly goals, monthly goals, weekly goals, or even a daily goal. Simple goals, but you have goals. And to understand, to achieve these goals, you must apply discipline and consistency. Hard work works. Working really hard is what successful people do. Remember, just because you're doing a lot more don't mean you are getting a lot more done. Don't confuse movement with progress, because you can run in place all the time and never get anywhere. So continue to strive, continue to have goals, continue to progress. Don't just aspire to make a living, aspire to make a difference. And finally, you're all here because you are smart and brave. And if you add kindness, you almost make the perfect person. Thank you so much, and I'm truly happy to share these moments with you. Good luck in your life. توزيع الشهادات دكتور عبد الباسط عبد الحميد صالح. دكتور عبد الرحمن جمال محمد. دكتور عبد الرحمن محمد. دكتور عبد الرازق عبد الغفار. دكتور عبير حمدون علي. دكتور أحمد عدلي عبد الفتاح. دكتور أحمد السيد حامد. دكتور أحمد حمدي العوضي.
دكتور أحمد هشام صالح. دكتور أحمد متولي محمد. دكتور أحمد محمد الشربيني. دكتور أحمد محمد جمال عبد الحميد. دكتور أحمد صبري أحمد. دكتور أحمد صلاح سعد زاهر. دكتور أحمد زكريا يوسف. دكتور علي عبد الحميد مطاوع. دكتور امل عبد الناصر عبد الولي. دكتورة أميرة زينهم عبد المقصود. دكتورة أسماء محمود أحمد السيد. دكتور أيمن أحمد زكي. دكتور بان صالح عبد العزيز. دكتورة بسمة أبو العيد عبد الرحمن. دكتورة دعاء أسامة جاد. دكتور السعيد مسعد محمد.
دكتورة إيريني زكريا 5. دكتور فهمي أحمد رمضان. دكتورة حنان فاروق علي. دكتور هيثم شكري يوسف. دكتورة هبة الله محمد طه. دكتور حسام عبد المجيد سرحان. دكتورة هدى طلعت منصور. دكتور حسيني أحمد حسيني. دكتور إبراهيم جمال عبد التواب. دكتور إسماعيل عبد الفتاح إسماعيل. دكتور إسماعيل إسحاق مراد. دكتورة خلدان راشد سعيد. دكتور خالد مصطفى سليمان. دكتورة مها عبد الهادي سليمان. دكتور محمود محمد. دكتورة منال يوسف محمد. دكتورة مروة محمود إسماعيل. دكتور مازن جمال مرسي. دكتور محمد عبد العزيز عبد الرحمن. دكتور محمد عبد المنعم حسن. دكتور محمد عوض رجب. دكتور محمد جمال سيد.
دكتور محمد ابراهيم فتح الله. دكتور محمد كامل ابراهيم. دكتور محمد كامل صفوت. دكتور محمد مصطفى حامد. دكتور محمد شلبي جمعة. دكتور محمد طه عبد الفتاح. دكتورة منى فرج حسين. دكتور مصطفى كامل جودة. دكتور مصطفى محمد صادق. دكتورة نسرين محمد أحمد. دكتور أسامة السيد محمد. دكتورة سالي نادر محمد سلامة. دكتور سامح فتحي جاد. دكتور شريف أحمد عواد. دكتور طه مصطفى محمد. دكتور وائل حسني توفيق. دكتورة وفاء محمد إبراهيم. دكتور وليد إبراهيم محمود. دكتور وليد محمود عيسى. دكتور يوسف محمد رجب. دكتورة يسرية محمود الفرس. دكتور عبد الرحمن محمد محمد.
بصوا يا دكاتره، ركزوا معايا نص دقيقه بس. كل واحد فيكم المفروض ياخد 3 شهادات. شهاده عليها ختم برمنجهام بالاضافه للاختام الاخرى، وشهاده من غير ختم برمنجهام بيروح بيها نقابه الاطباء عشان ياخد بيها الكارنيه ان هو اخصائي او استشاري حقن جاري وعقم. والشهاده الثالثه اللي هي فيها الكريدت اورز اللي موجوده عندكم ودي موجوده. احنا اخذنا كل الشهادات اللي مختوم عليها برمنجهام عشان كنا هنعمل لكم مفاجاه انها هنوثقها من الخارجيه وبعد كده نديها لكم. فكل واحد منكم دلوقتي معاه شهادتين بس ناقصه اهم واحده اللي عليها ختم برمنجهام، هي موجوده معانا دلوقتي وهتروح للتوثيق. اللي مش عايز يوثقها مفيش اي مشكله، هي موجوده ممكن يستلمها حالا. اللي عايز يصبر اسبوع عشان نوثقها مفيش اي مشكله خالص، ده احنا بنعملها كحاجه بدل ما انتوا تتعبوا فيها. اللي مش عايزها ممكن ياخدها دلوقتي حالا. فكروا كده واحنا في النص ساعه دلوقتي. دلوقتي بقى هنخرج بقى كلنا في القاعه الكبيره عند النافوره دي، ناخد صوره جماعيه كلنا بعد اذنكم ممكن على السلم طبعا، بحيث ان احنا ناخد كلنا صوره جماعيه، ودي اهم حاجه عندنا الروح الجماعيه. فمن فضلكم نطلع بره وناخد الصوره دي، وبعد كده تروحوا الكافيتيريا تشربوا حاجه ساقعه وحاجه سخنه والخ. شكرا لكم. شكرا. انت عايز مني حاجه؟ كده تمام؟ دكتور اسلام. باشا تتقفل كده. Thank you very much, Professor Marwan.